Гәылрыԥшь араион ахада идҵала ажьырныҳәа мза 22 рзы еиҿкаан аштаб, араион аҿы изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәо ауааԥсыра ралкааразы. Иаԥҵоу аштаб иалоуп араион ахада ихаҭыԥуаа, афымцамч аусзуҩцәа, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Мза 22 инаркны иахьа хәымшуп, абарҭ ахәымш иалагӡаны, иуҳәартә иҟоуп, алашара ҳраион аҿы норма адҵа иҟаҵаз аҿы илахоуп ҳәа, сара иахьынӡаздыруала, мегаваттк рҟынӡа имыцхәны иҟан, иахьа уи аԥыхуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас аенергетикцәа ирыбзоурала, аштаб абзоурала абарҭ ҳамчқәа зегьы еилаҵаны, иахьа нас идуу афермақәа ҳраион аҿы зегьы ырцәоуп. Убри аҟынтәи алашара еиԥҟьарада ҳраион ироуратә аҭагылазаашьа рымоуп. Амшын Еиқәа афымцамч Гәылрыԥшьтәи аҟәша аиҳабы Зураб Ханагәуа иажәақәа рыла, араион аҿы 33 мегаватт ахархәара норманы иахьыҟоу 40 мегаватт инареиҳаны инырхуан, аха агәаҭарақәа рыбзоурала иахьазы иаҿыхуп 16 майнингтә ферма. Убри алагьы иҳәатәуп Гәылрыԥшь араион аҟны аҭагылазаашьа акырӡа ишҭышәынтәалаз. Иахьа уажәраанӡа ҳара адҵа ҳаданы, мегаваттк иагҳархарц, уиҵашьа ишьақәгыларц иара афымцалашәа. Аха иахьа уажәраанӡа исҳәан еиԥш, 20 мегаваттк иагырхоуп, аха убри иаҳхарцәаз иара аус ахауаз дара афермақәа, дара изтәызгьы зегьы-зегьы еилкаалара иҳазныҟәеит, аӡәгьы уи даҿамгылаӡеит, исырцәаӡом ҳәа, ус иаҭахызар, иахьа иалымшозар афымцалашәа, ҳаԥырхагахаӡом ҳәа рҳәан, зегьы-зегьы дырцәеит. Иазгәаҭатәуп, ҳазҭалаз ашықәс инаркны Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра афымцамч аганахьала уадаҩра дук шрымамыз. Ашықәс ҿыцны инаркны, иахьа уажәраанӡагьы еиԥҟьара аҟаӡамызт алашара аганахьала. Афымцалашарада аӡәгьы даанымхаӡеит, абри арцәарақәа иҟоу иара Гәылрыԥшь араион аҿы иаҟаӡамызт. Иара убас Гәылрыԥшь араион аҿы иаԥҵоу аштаб аусзуҩцәа уаанӡа иаҿыхаз амайнингтә фермақәа еиҭагәарҭон аилагарақәа ҟамларц азы. Раԥхьагьы изҭааз обиектуп Бабышьра ақыҭан иҟаз аферма. Уажәазы уи аусура аанкылоуп. Иахьа ҳазҭааз обиект шәалацәажәа, араҟа шаҟа цыр ықәгылаз, ианбаҿыхыз? Ара убри аҽныҵәҟьа, иара аштаб анымҩаԥаҳгоз аҽныҵәҟьа, убри аҽныҵәҟьа ирцәан. Ара игылан 200-ҟа, 300-ҟа цыра. Аҵагылара аӡәгьы ҟаимҵаӡеит. Зегьы-зегьы ҳа ҳаилыркааит, даргьы еилаҳкааит, зегьы-зегьы убри аус азыны иазнеит, ибзиан ҳәа са сгәы иаанагоит. Анаҩс аштаб аусзуҩцәа аиҭагәаҭарақәа ирыдҵо иара убас иаҭааит даҽа обиект Бабышьра ақыҭан. Араҟа уаанӡа амайнингтә ферма ықәгылан, аха абраҟагьы иҳәатәуп азинхьчаратә усбарҭақәа уажәаԥхьа амайнингқәа шаҿырххьаз. Усҟан ҳҭыхратә гәыԥгьы алахәын ари аусмҩаԥгатә. Уажәазы ишыжәбо еиԥш, аферма ахаҭагьы ықәгоуп, иаанхаз иара зықәгылаз ахаҳәқәа роуп. Ҵҟабына ақыҭаҿы акәзаргьы, иқәгылоу амайнингтә ферма аусура аанкылоуп. Аԥшәма амайнингқәа ықәганы игеит, иаанхаз изыҩнагылаз авагон ауп. Изакәанымкәа афымцамч рхы иахьадырхәо аҭыԥқәа ԥшааны, амайнерцәа русура аанкыларазы Гәылрыԥшь араион аҟны иаԥҵоу аштаб иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.